Hmu ngai naw ti ni. Ang dip ke. Hi, le vawisun Thawṭanni hun ṭha tak Pathien mi pe a. Vawisun lo hlo a fe ding kan ti a, Sawnghlanga a hla em a chun hi motor in fe kan tum a. Tuhin kan fe ṭan ding an ta. Motor kan fena ding. Le kan fe ding an ta tuhin. Hung ro, hung ta ro, ni. Vawisun chun hoi hle ding a nih. Le, hi chen chau hi motor a fe thei a, lam a si leiin hi lai thawin ken kan lawn ṭan ding a nih. Aw, kan tlung ṭep ta, kan la tlung a, kan fe pei kan sawl hle ta tu hi. An mak ta. Aw. Vawisun chun hoi hle ding a ni hi. Sawnghlâng lo. Le tukum Pathien malsawmna tam tak kan hei dawk kan veng chu hi lo khawm kan nei ṭha tawl a. Bu khawm an hoi hle ding a nih. Hoi lo e no. Lalpa. Ku! Nin dam tawl ma e, zauhai. Nin thin le, nin thin le kan ti ta ang ti lo. A nuam lutuk. A nuam lutuk. Oi. Suna hi kan hme ding a nih. Lama kan zuk zawk fawm a. Khu lai khu kan chawlna ding a na. Kan zuk fe pei ding a nih. Kan sawt hle ta, tuhin kan lam lawn a. En a chu fe lo, fe lo tei lo a nih a. Oi, nuam, nuam, nuam. Ni. Sangha ni nei lo. Ni de thei lo. Kan fen hi PYF hai leader, leader hai lo ni kira. Kan tuna kan fena lo hi PYF leader hai lo a nih. Hi. A hming chu Pu Pawla. A nuhmei hming chu, a nuhmei hming chu Pi Lalrongbawl. Hi bu khawm an nei ṭha a, Pathien zarin. Bu khawm an hau hle ding a nih. A tuna hi thawl i zan ang maw? Tu, kai maw hming? Tuta kan lo ṭuon ding hi, thawl thumna hi. Voi thum, voi thum ṭuonna, voi thum. Hi lai hi tuikhur. An hnik hle, oi. Hi, suna kan hme ding mai. An hnik hle ding a nih. Kan lut ding an ta. Hai hi suna kan hme ding. Hoi, lam e. An hoi lo e. Hieng ang la ngai naw ti. Oh, ta. Kan insiem zo ta a, sin hang thaw ṭan tang kan tih. An hoi e, vawisuna kan sin thaw chu. Hi hlo bek bek um naw a. Sam chawna, bu hnuoi tieng hai hin. Hlo chi te te kan pawt a, chun sam chaw hai kan thaw a. Kan hrat hle nih. Kan zo ngei khawm kan ring a nih. Bas. Bas. Lo ṭun han tui hla tui khang te. Du ro. Hi an tuikhur, Sawnghnang tuikhur a nih. Hi kan ṭuon in ta khawp el a, sawl khawm kan sawl ta a, zu inham ding kan ti a. A lum em a, tuikhura, tuia insuk dei dingin tuhin feng kan ta, insawp fai vel kan ta. Chun, bu fak zai kan rel ding. Hen tui insil ta la. Le tuhin sun chawl kan zuk nei a, bu kan fak ṭep ta a. Hme chin hi kan suong a, rawtui le mai kan suong a, chun manta le khum hoi ti hai kan suong a, a la hmin tak naw leiin kan la zuk nghak a, a hmin pha pha bu kan fak ding a nih. Hi an hnik hmel khawp el a, vawisuna kan hme chu. Manta kha, bendi, thlai dang dang hai kan han thla a, vawisuna kan hme chun hnik hle ding a nih. Wow. Suna hme ding. Hmarcha deng, hi fanghma. Le tuhin sun chawl zoin zan tieng kan put nawk ding an ta a. Tuhi dar 2 minute 15 vel nang hung thaw vat vat kan ta chun veng tieng kan fe ding. Yeah, cheer up, guys. Play. Le vawisun ni hnina lo a fe kan hang tum naw a, vawisun chu Thalai Thana Charity Day, thalaihaiin mission kan hang tum a. Hi lo hmun hai khawmin hoi khawp el a, Sawnghlang hin hoi khawp el a. Chun kan fena ding lo chu Pu Rosinglien hai lo thalaihaiin kan san ding a nih. Lamen hai tu. Lamen hai tu. Hi Mauchar PYF Thalai Pawl Charity Day a tha a inthawk hai vawisuna. An ni kan innghamna tu hi, kan hei chawlna tu hi, Pu Suthang a tu a nih. Thingpui hai kan la zuk dawn a, fanghma, vai fanghma ti hai. An mi lo fak tir a. Tuhin Thalai Pawl hai, vai fanghma dam, fanghma dam, thingpui dam, lo dawn kan ta, zuk fang kan ta. Hei feng kan ta. Kan fena ding chu, saw tieng sawn a. Chun hi lai hi, Pu Suthanga lo hi hi ei hmu phak chin hai khu tieng hai khawm khun. Ram ram a khun a na. Chun khu lai lai khun a na, a lien em em el a. Tin 8, tin 9 vel an tu ni tu kum. Tuhin kan la zuk chawl a. Nakie le hei inthawk suok nawk kan tih. Let's go. Hei suok nawk tang kan tih a. Ei, lawm a um lo e. Samang khui kumau dia. Kan fe nawk ding an ta hi. Sala, sala. Kan tlung ta. Kan tlung ta. Awle, hi U Rosinglen hai ṭu chu kan tlung ta, ṭhalai hai. Kan reng hin ṭhalai pawl PYF, Mauchar PYF unit ṭhalai pawl kan ni a. Vawisun Charity Day. U Rosinglen hai lo a, U Rosinglen ṭhangpui dingin kan hung a. Hi ṭu kan tlung ta, chem hai kan tat mek a. Chun hi Pu Lalṭhuoi, ama hi vawisun hmesungtu ding a ni a. Sa khom kan lak a, chun hi broiler khom a sa thaw zingin a um a. Vawisun. Hmarcha tam a. Chun hienga hi a lo. Hi fanghra sel fak ei ti hlak khan a, a selin hmarcha dengin ei deng a. Hmarcha hring le inhnik tak a nih, ama hi a sel a, hmarcha denga thaw chi fanghra sel fak ei ti kha. Ana chun hi lengmaser. Sap hai khawma an sak kha lengmaser an ti kha. Ama hi ni lengmaser chu. A ra la um naw a, a hna lai. A hna khawm hi hnik tak a nih. Khawm hi lengmaser a na. Tlangram hlaia chu thil sukhniktu ṭha tak a ni ama khawm hi. Chun a hi butun ei ti kha na. Butun hi tienlai chun tulai khawm ni sien la, ṭam lai khawma. A hi, hi va hi a hmin a na, hi a hmin an ta a, ngai hin la sel a. Hieng hi an la sel a. Buthlung hmaa ei pi le pu hai khan an lo fak hmasa dinga an ching hlak hai kha. Hieng hai hin ni a, butun ei ti ni a. Chun thil dang tam tak khawm a la um a. Ngai hi man ta a na. Chun hmarcha, hieng hi hmarcha a na. Hmarcha hai khawm hi an ra, a ra an zuk hlo zo chau a na, a ra chu a la um naw a. A hung ra nawk pei ding a na, hlai bil a na hieng khu. Tam hlai vawng a ni ngai khu. Chun hi man ta kha, man ta kha. Ei ti ama khawm hi hmarcha thak le ngathui nam deu inhnik em em a ni ama khawm hi man ta kha hi. Changkha hai khawm an um a, chun mai hai khawm an um a. Lengmaser khawm hi sipui a na hi. Sipui khawm a ni chun hi tuta kung lien ang deua um hi betling a na. Khawm hi a sel khawmin ei fak thei a, chun hmarcha dengin, hmarcha tawl ei rawh a, ei suk a, hmarcha tawl le hmarcha dengin inhnik tak a ni khawm hi. Tlangram hlai hmarcha deng chi, sung chi khawm a ni a, chun hmarcha denga inhnik bik a nih. Hieng hai kan sang po hai khi bendi, hieng hai bendi na an la ra naw deu a. Bendi khawm vai bendi neka inhnik, tlang bendi inhnik tak a la ni ngai hi hang a. Vai hai bendi an zawr hlak hai le khan a hang lem a. A bikin. Chun a chun ei pi le pu haiin an lo biri, vai biri ei hawp hma a tienlai an lo damna dum. Hieng hai dum an na. Ei hmu hmu zuk lak a la. Amiruokchu dum chu tlang tieng khun kut sir tuk nek an sang sang khawm ṭha tak tak. A phek khawm. Hna chang hna rul rul khawm a um a. Hieng hai dum an na. Chun hi khumhoi. A hi khumhoi a na. Khumhoi khawm hi man ta le ei sunga inhnik tak a nih. Ama khawm hi khumhoi khawm hi an hnik em em el a. Man ta le ei sung chun tlang mi ei nina ei insir nawh. Chu khawpa chun hnik a na. Chun hi man ta a ra. A zuk ra lai tak hi man ta ra. A na, vawisun khawm khumhoi le man ta le kan sunga hmarcha thakin an hnik hmel khawp el chun hieng hai hi. Le tu khan thlai hai zuk en a, Pathien malsawmna tam tak an hei dong a, thlai khawm Pathien zarin an hau khawp el a. Tuhin sin kan zuk thaw ṭan ta a, ṭhalai hai tlawmngaina zarin hi a fe kan tam khawp el a. A ruol ruolin sin ei thaw chun ṭhalai hai khawm an hoi a, sawl khawm ei hriet naw a. Vawisun chu kan tam an hoi hle ding a nih chun kan zo ngei khawm kan ring a nih. Le tuhin sun chawl kan zuk nei ta a. Hi kan phing hai khawm a ṭam tawl ta ka hei ring a. Hi khawm a ṭam hle ta a. Chun hi lo neitu haiin broiler an mi that pek a, an hnik hmel khawp el a. Ṭhalai haiin lo neitu hai chunga khawm lawmthu kan hang hril a nih. Vawisuna kan hme chun hnik hle ding a nih. Hi hme khawm an suong hmin ta a, bu kan zuk fak ding an ta. Hi sun chawl zoa zan tieng zuk pu nawk kan tum a. Kan zo ṭep ta, zuk zo kan ta, chun veng tieng kan fe ding. One, two, three. Ṭhalaihai har ro, har a hun ta e. Kristien ṭhalaihai muong lovin tho ro. Suolna tuipuia ei pil zo hma hin, mi tin damna Lal Krista bel ro. Harna kan ngai Lalpa, mi hung sukhar nawk ro. Tlaihai kan zong a, hi hmarchahai, ramtin, maihai, maibalhai kan hung zong a. Tuhin zan tieng an ta leiin kan fe nawk ding an ta a. Hi hmarcha hi tulai chun a rate 200 dam a na. 180, 200 vela kan zawr a na. Hi maihai khawm man ṭha a, maibalhai khawm a um a, tlai dang danghai khawm. Tulai chu zawr thei vawng an ta a. Thingtlang lo thaw khawm a hung hlawk tir tir an ta. So good. So good. So good, tira mara. Tuhin veng tieng kan fe ding an ta a, vawisuna kan sinthawhai po chu hienghai po kha ni sien la. Chun hi kan video hi mi lo en pektuhai po po in chunga lawmthu ka hril cheu a. Chun a thei po chun lunginsiet an like, subscribe, comment, share ti hai kha mi theinghil pek lo dingin kan fiel cheu a nih. In rengin bye bye. Le tuhin veng tieng kan zuk pan ta a, kan fe ṭan mek a. Hi kan ruolhai ṭhenkhat a lo fe khawm an um ta. Kan hnunga um khawm an la um tho a. Hi motor ṭhalaihaiin kan ṭhuoi a. Ana chu motor le kan umna a la hla khawp el a. Chuleiin chun kan inhmu leiin tuhin kan zuk fe pei ding a nih. An va hai pui nan lo e. La. Mauchar Zaupui. Tukum 2021 a. Zaupui. A ram hi Sawnghlang ram a nih. Tu khawm pung tak thinghai khawm khin, tu khawm lo hai khawm lo um a. Hi zau lai ni tak, kan thaw lai tak a na. Aw, ba ba ra ra, ram bom. Ram. Lai hi Mauchar ram. Lo mong, ram mong tak a nih. A la a ram bom khawm. Ram bom siam ti nga lo. Kan hi nei a na. Bu khawm hau kan inbeisei a. Tlai dang dang khawm bu kan nei tawl a. Bu khawm tukum kan nei a, bu khawm a. Thinghai chen khin a. Lo khawm. Bu phak nawhai khawm um a sa. Hi Sawnghlang zau hi a lien khawp el a, hi lo inriektuhai ta ding khawmin duthusam a na. An hoi hle a nih. Yeah.